Halo sobat-sobat S Jun, kembali lagi ke channel S Jun tentunya. Nah, teman-teman bisa lihat di depan saya ini sudah ada tulisannya mechanical keyboard. Ya pasti teman-teman sudah tahu, ini adalah mechanical keyboard yang kembali di restock oleh Vortex Series, yaitu FX8, yang varian FX8 dari Vortex Series tentunya. Nah, jadi tanpa berlama-lama lagi kita akan melakukan unboxing terhadap mechanical keyboard FX8 terbaru yang baru dirilis pada tanggal yang baru di launching, maksudnya pada tanggal 11 November 2021. Nah, sebelum itu kita lihat dulu bagaimana penampakan sampulnya ini, bungkusnya maksudnya. Sini ada tulisan FX8 mechanical keyboard. Salah cetak sepertinya. Keyboard mungkin maksudnya. Di sini ada Vortex Series. Di sini ada variannya. Di sini saya pakai yang switchnya ada blue untuk colornya shimmer. Kemudian untuk di box belakangnya ini ada tulisan dimana di sini untuk 84 key. Kemudian ada modelnya FX8, dimensi beratnya 0,64 kg. Keycapnya sudah PBT. Kemudian operation systemnya bisa Windows 7810, kemudian bisa Mac OS. Untuk interface-nya sudah menggunakan USB Type-C. Maaf misalnya kalau sedikit rabun ya. Nah, kita lihat dulu. Oh, sebelumnya saya mau cerita kalau ini merupakan mechanical keyboard pertama saya. Jadi misalnya kalau saya kurang jelas dalam menjelaskan detailnya dari mechanical keyboard FX8 ini, tolong maafkan saya. Karena saya juga baru memulai pengalaman saya dalam mechanical keyboard. Ini langsung kita buka saja. Jadi bagaimanakah penampakan dari mechanical keyboard pertama saya dari Vortex Series. Oh ya, dan teman-teman perlu tahu kalau ini saya beli dengan harga 650.000. Nih, kita buka saja. Jeng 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 jeng. Wow. Ini dia keyboardnya. Wow. Cukup berat kali ya. Apa karena saya baru pertama kali megang mechanical keyboard? Ini kita simpan dulu di sini. Kemudian di sini ada user manualnya. Ya, untuk menggunakan function key-nya, ada juga like mode-nya, like adjustment, dan berbagai macam. Kemudian di sini kosong. Di sini bisa kita lihat ada kabel chargernya. Kabel penghubungnya maksudnya. Ini kemudian ada switch puller. Ini switch puller ya. Seharusnya keycaps-nya ada. Oh ya, ini ada keycaps pullernya. Ini ada switch-nya. Oke. Kalau gitu ini kita singkirkan dulu kotaknya. Jangan kita buang. FX8. Dan ini untuk keyboardnya. Kita buka terlebih dahulu. Jeng jeng jeng. Wow. Nah, jadi teman-teman bisa lihat di sini beginilah penampilan keyboardnya ketika setelah disambungkan ke sumber listrik. Dimana saya menggunakan PC sebagai sumber listriknya. Dan di sini juga RGB-nya telah nyala ya. Nah, jadi untuk keycaps-nya sendiri ini menggunakan PBT sehingga ini RGB-nya tidak menembus ke huruf-hurufnya. Namun hurufnya juga dapat terlihat dengan jelas ya. Enter, spasi itu juga dapat terlihat dengan jelas. Dan juga keyboard ini juga telah menggunakan full key anti ghosting, jadi teman-teman bisa menekan tombol bersamaan sekaligus.
Nah, dan juga di keyboard ini juga telah terdapat EVA platformnya bagian bawahnya. Dan juga untuk material case-nya ini sudah cukup kokoh. Ini juga keras. Nah, dan juga kemudian untuk teman-teman yang suka untuk mengcustom keyboard, dimana untuk keycaps sendiri sangat mudah untuk dicabut. Nah, dan juga untuk switchnya, teman-teman bisa lihat sendiri. Sebelum tadi saya juga sudah menjelaskan dimana switch yang digunakan pada FX8 yang terbaru adalah Autemo switch, dan saya yang punya berwarna biru. Untuk switch yang berwarna merah dan coklat mungkin akan rilis seminggu kemudian. Selain untuk mengganti keycapsnya, teman-teman tentu saja juga bisa mengganti switchnya, karena tentu saja dari teman-teman pasti banyak tidak menggunakan switch Autemo ataupun kurang suka dengan Autemo. Maka teman-teman bisa menggantinya dengan switch yang lain mungkin. Cuman kan karena kadang terkendala beberapa keyboard hanya menyediakan beberapa pin saja ya. Namun di FX8 ini dia sudah menggunakan hardstop universal sampai dengan 5 pin switch. Jadi bila teman-teman yang ingin mengganti switchnya dapat menyesuaikan. Jadi untuk menggantinya juga kita tidak perlu melakukan proses solder menyolder kembali. Dan untuk LED RGB-nya ini juga telah tertanam. Jadi kemungkinan juga cukup bagus. Oke. Seperti biasa pada mechanical keyboard, karena tombolnya juga terbatas, pasti terdapat beberapa fungsi yang menggunakan kombinasi dari functionnya. Dimana itu ada tombol FN di sini. Dimana tombol FN ini dapat digunakan sebagai untuk multimedia untuk di bagian F ini, dan juga lightning ataupun kecerahan dari layar laptop. Kemudian untuk mengatur RGB juga terdapat beberapa function. Untuk mengatur kecerahan misalnya menekan tombol FN dan arrow atas untuk mencerahkan, dan untuk meredupkannya tinggal arrow bawah sampai mati juga bisa. Dan ini kemudian kita nyalakan lagi. Dan ini teman-teman bisa lihat juga kalau misalnya ini ada RGB-nya bergeser ya. Ini kita bisa menggunakan function FN kanan untuk mempercepat, kemudian untuk memperlambat lajunya dengan arrow kiri. Pada keyboard ini pula juga terdapat beberapa mode lightning RGB. Kita hanya dengan menekan tombol FN, kemudian menekan tombol home di sini. Kemudian juga ada tipe lightning yang single. Misalnya seperti ini, kita tekan FN dengan patch up. Tidak terlalu banyak namun cukup bagus. Saya juga tidak terlalu suka dengan banyak mode RGB. Justru saya lebih suka yang tidak ada ini dan hanya menekannya muncul beberapa warna. Simple. Oh ya, dan saya juga hampir lupa kalau dimana stabilizer yang digunakan pada keyboard ini itu terdapat pada tombol biasa shift, spasi, enter, dan backspace. Dan katanya juga telah menggunakan stabilizer terbaru. Dan begini sound typing test dari FX8 dengan menggunakan Autemo Blue Switch. Nah, jadi sekian saja untuk unboxing dari keyboard dari Vortex Series, itu yang FX8 terbaru. Semoga teman-teman
mendapatkan info menarik dari video kali ini, karena ini juga merupakan review mechanical keyboard pertama saya. Semoga teman-teman dapat menerima dengan baik ya, dan apabila terdapat kekurangan, teman-teman bisa menyampaikannya kepada saya agar saya juga dapat mengevaluasinya kembali. Mungkin sekian dari saya. Terima kasih sobat-sobat S Jun.